Ẹdo hia wa do. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre ise, Ẹdo ni rre igiogbe, wa hia bẹdẹ nẹ o. Wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota, wa bu okhian o, etu Ẹdo hia. Wa do, wa ko yọ, wa ko yọ, wa ko yọ, wa ko yọ. Wa ko yọ, wa ko yọ, wa ko yọ. Wa hia isẹlogbe o. Wa hia isẹlogbe. We greet all people. We greet all Edos, Edos at home and Edos in diaspora. We greet you all. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. And to you all, we say Merry Christmas. Merry Christmas, oh. Eke ni dado, wherever you are, Merry Christmas to you all. We have celebrate. We are back again to our Ibota, Edo Mullet Folklore Gathering. Wa hia ni ore, wa bu okhian o. John Martin, 73, ọ bu okhian o. Wa kpa ghi rre. So, eni wa rẹn rre owa, wa invite tota wa, wa bu okhian o. Wa mu okun, wa tie ọmwa vbe ba egbe o. Wa mu okun, wa tie ọmwa vbe ba egbe o. Eva na ọ i kẹ vbe ukpo na. Ukpo na eva, ẹ na kevbe uzọla nọ de ọ i kẹ. Wa tie ẹvbo ba egbe ne iran dee, uzọla nọ de ma do wọ ọghe ukpo gba. Ẹhẹn. We thank God for all of us. Thank God for the coming toward the end of the year and for Christmas. Okay. Let's give thanks to God. Let's give prayer to God. Wa gia ne erhunmwu o. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ o, ye ẹdẹ ne ọ gbe na. Ukpo rhie, ukpo vbe rre. Ma nẹ do, ma vbe si koko, ma vbe ọghe ne egbe mwa. Vbene ma ru ẹkpasẹ yọ ma o, ne ọ mwẹ uhunmwu ne ima o, ne ọ gha fiangbe ne ima o, vbe eni Jesu Kristi, ne Ovbi Osanobua. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Abusọmwa. Okay. Okay, ọ bu okhian, wẹ i rre vbọ. Okay, wẹ sẹ o. Iran ni kẹ vbo, avbe Osunde vbo, avbe Etiosa vbo, avbe ọna ghi nọ vbo, a la wa tie iran hia dee, iran i wa he mwẹ yọ a, oko, Ọghe Ẹdo na ma, ọ ma hia nọ. Ẹhẹn, khama iran, wẹ i gu iran Merry Christmas o. Tell the others I say Merry Christmas to them. Ivbi Ẹdo ya dike wa khama iran wẹ isẹ logbe o. Isẹ lẹ ogbe. Isẹ o, ẹhẹn. Ma gha vbe rhan te na yọ nika. Ma vbe rre o. A vbe rre. Vbene ọ ka ye, ẹ i ma ru ẹre na. Udọla ne ọ dee, ẹ i ma ru ne ukpo ya gba. Ukpo ya gba. Ẹre na, ma eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ i zẹ ne ọ gba ẹvbo, vbene ima ka ru ẹre dee yi, eni Ẹdo nọ, eni Ẹdo ni ọ ma he fo. Eni Ẹdo ni ọ ma he fo. Today, we are hammering back on spelling Edo names correctly. Okay? But next week, next Friday, we're going to bring the end of year Edo games. Oh, end of year Edo games. Don't miss it. Do not miss it. You are not there. Okpo gba ma hẹn wo. Ẹmwẹ ma ro. Okay. We are ready. Are you ready? Are you ready? Wa mu egbe a. Eni Ẹdo. Ọmọ ka o. He? Ọmọ ka o. Iye ne agbọn ye. Wẹ ghẹ re. Iye ne agbọn ye na. De ne uwẹ ya ye ọgba vbọ? De ne uwẹ ya ye ọgba vbọ? Mẹ ya ye ighẹ eha vbe ọ ma. Eha, uye nẹ na ọ ma. Ne ọ didi gbẹn ọkpa vbe uwu eha na, a miẹn ẹre vbe obọ. Ọmọ ka o! Wa ya kha. Ẹfe ne a fi vbe agbọn, a miẹn ẹfe igho, a miẹn ẹfe otọ, a miẹn ẹfe ẹki ne a do, a miẹn ẹfe iwegbe, iwobọ, a miẹn ẹfe ẹmwẹ ne unu, a miẹn ẹfe egbe ne amwẹ, a miẹn ẹfe irẹnmwi. Vberriọ, vberriọ, vberriọ. Ẹdo na ghi ghẹ yo ghẹ rre iran wẹ amwẹ ọmọ ne a biẹ, ọnii wa okaro vbọ. Oko! Ọmọ ne a biẹ, ọ wa ẹfe, ọ la okaro vbe ẹfe hia fẹ na fe. Ẹmwata, o, a na ghi gbẹn ladian na, iye ne agbọn yi, eha vbọ ọ gba, eha vbọ ọ gba. Ẹhẹn, ọ fi Igbinosa, ọ bokhian o, eo, ọ bokhian ọtẹn mwẹ. O. Ẹhẹn. Jasiẹka, ọ ka vbe rre dẹrriọ, ọ bokhian o. Abusama, ọ bokhian o. Dọkpa vbọ, ọ khian o, goyi owo, he, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, he, ọ khian o, goyi enẹ, he. Goyi isẹn, he, goyi goyi, he, goyi goyi, gone. Iye ne agbọn yi, mẹ ya ye eha vbọ, ọ wa gba. Vbene mẹ ya ghẹ o. Ẹhẹn, eni na kpe eni ne ọ vbe Ẹdo, ẹvbo wa gbọn wẹ nẹ, vbene ọ ye iran. Ẹhẹn, a ma vbe zọ wuẹ, ẹ vbe khẹke egbe yọ. Uhunmwu na. Eha mẹ zẹ vbọ, eha. Ne okaro, vbe ọmọkaro. Ọ mi ọ, ki a ri o. Ọmọkaro. Ọnii wa vbe gba, a vbe miẹn ọmwa ẹre obọ, ọ nọ ta vberriọ. Ne ukpogieva, ọ mi ọ, ọ, ki a ri o, ọmọ ọkaro. Ọ vbe gbẹn sẹ. Ne ukpogieva na, ọ vbe gbẹn sẹ. Ẹhẹn, ne ukpogieha, ọre, ọ mi ọ, ọ ki e, a ri o, ọmọ ọke aro, ọmọ ọke aro. Vbene eni wan nẹdẹ ya guan. Emwi ya fẹ, ọmọ ọke aro. A i deba mwẹ. One, two, three. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Iran vbo yi? Okay. John Matẹkọn, John Matọn, John Matọn. Ọ gbae o. Ne ukpogie nẹ ni, ọmọ ke aro, ọmọ ke aro, mẹ ma i rhie ọnii rhunmwuda vbe ọ ma i ta ladian vbene ọ khẹke, ọmọ ọ ke aro. Ma miẹn ọmọ ọke aro ne ukpogiha. Ẹhẹn. Ọ na ta sẹ otọ. Ọmọ ke aro. Ọ vbe ma, ọ vbe ma o, James Martin. Okay. Eha ni ọgbẹe. A vbe rre evbare. Humphrey Igbinosa. I ma dẹghe ọre ne Humphrey gbẹn. Ne u zẹ vbe Humphrey Igbinosa. Onukpogieva. Okay, ọmọ ọka aro. Ọ vbe gbe, ọ vbe gbogbo kpa vbọ. Okay, a i rre evbare. Yasicha 2063. Ọ wẹ number 4. Number 4. Ọmọ ke aro. Ọ vbe ma. A miẹn obọ, ọ vbe ma. Okay. Humphrey Igbinosa, number 3. Ọmọ ọke aro, eya wa nọ, ọgbẹe. Ọgbẹe o, ọ ma, iran hia, iran gbe eso vbọ. Ne ọ wa gbe eha fo. Two, three, four. Wa rrọọ. Akpobọ ne iran re nene o. Ọmọ ọke aro, ọmọ gha ma ne uwa hia o, isẹ. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Ọmọ owa, eh? Eni Ẹdo wa nọ gẹgẹgẹ. Ọmọ owa, isan wa gbọn yi. Oko. Isan na gbọn yi na, eha mẹ zẹ vbọ. Wẹ ọgba. Ọmọ owa, eha mẹ zẹ vbọ wẹ ọgba. Kabọ dian oyọ, ọmọ owa. Gba ye ya kha, ọmọ owa ọre wẹ ẹfe agbọn na ọ bun. Ne ke iyobọ kan sẹ, iyobọ kan sẹ, ọ bun vbọ. Vbene ẹfe igho ye. Ẹhẹn. Vbene ẹfe otọ ye. Ẹhẹn. Vbene ẹfe ugbo ogo ye. Ẹhẹn. Vbene ẹfe ẹki na do ye. Ẹhẹn. Ọ ye vbe iyobọ kan sẹ. Iyobọ kan sẹ. Sokpan ẹfe ọghe mu, ẹlẹsẹ ọmwa, oko, ẹlẹsẹ ọmwa, ẹfe ọghe mu, ọ ẹfe ne ọ rre owa. Owa ni ọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Igiogbe. I ma dẹghe ọmọ ọre owa. Eke ne ọmọ ye ẹre owa. Ẹmwata wa nọ. Yo. Yi isan gbọn ye. De wẹ ya ye ọgba vbọ. Eha mẹ ya ye ọgba o, eha. Ko, eni wa rẹn rre owa. Ọ ye ne sokpa vbọ, vbọzẹ. Ọ ghẹ data na, wa i kpasẹ mwẹ ya o. Ọ lahọ o, wa i kpasẹ mwẹ ya o. Ọ khian o, goye wo, goye eva, goye eha, goye enẹ, goye isẹn, goye haha, goye haha, goye ha, gone. Eha mẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ ghẹ do na wa gie a ye ma o. Ẹhẹn, wa la, wa sẹ mwẹ ayọ. Ẹhẹn, ghe ọre o. Ọmọ ọ ne okaro, ọmọ ọ rri owia, ọmọ owa. Ọnii mẹ ya ye ọvbe gba. Ọvbe gba. Ukpogiẹ nẹ. Ghe ọre. Ọmọ ọ rri owia, ọmọ ọre owa. Oko mwẹ. Oko mwẹ ne ukpogiẹ isẹn. Ọmọ ọ rri owia, ọmọ ọre owa. Eha ni mẹ ya ye ọgba. Ne u rhirhi gbẹn vbe eha ni ogbọn ẹse. A i deba mwẹ. 145. A i deba mwẹ. Ẹhẹ. Jasicha Ọgbẹe. Humphrey Igbinosa. Ukpogiẹ eha. Ọmọ ọre owa. Ukpogiẹ eha, ọmọ ọre owa. Ọ vbe ma. Igbinosa, igho vbe ma. Okay. Okay. Ọ wẹ ne ukpogiẹ eva, ne ukpogiẹ eha, Igbinosa na khin o. Ne ukpogiẹ eva, ne ukpogiẹ eha, ne ukpogiẹ enẹ. Okay. Okay. Ne ukpogiẹ enẹ, ma ọ vbe gbe evba. Rriọ nọ. Okay, a na khin. John Malone. Oko gbẹn wẹ do, ẹdẹ do wẹ do, wẹ ma ya rẹn o. Ẹhẹn, 134. 134, 14. Ogbeva vbọ o. Ogbeva vbọ, John Malone. Ọ bu evba o, hia ẹvbo o. Vbe Ẹdo hia, iran hia ẹvbo o. Wa ghẹ, eha mẹ zẹ, ne bun vbe zẹ eva uwu eha na. Akobọ ne iran o. Isiẹgua e. Do. Vbe Ẹdo, vbe Ẹdo nọ. Eni Ẹdo ye o. He? Eni Ẹdo ye o. Ọ ma rẹn ne uwa. Ọ ma rẹn ne uwa. Oko. Ye ne agbọn ye. Eni Ẹdo nọ, okpeni nọ. Ọ ma rẹn ne uwa. Iye eva mẹ ya ye ọgba ẹvbo. Iye ne agbọn yi mẹ ya ye eva ọgba ẹvbo. Ọ ma rẹn ne uwa. Kpa I ya kha. Ẹhẹn. Vbene a ka tama, uwa, odughu-ughan ẹre ọ la rre. Uwa, ọre ẹfe. Ẹrriọ nọ, ẹhẹn, emwi ne a do tie uwa, ọnii ọre ẹfe. Okay, a ye igho fe, a ye owa fe, a ye ukhuegbe fe, a ye otọ fe, a ye ugboghogho fe, a ye ẹki fe. Hẹn, ma miẹn, ughughan, ughughan, ughughan. Ẹdo i ghẹ yo ghẹ rre, iran na wẹ ọmọ ovbi ọmwa, ọnii wa re nene uwa na kha. Ẹmwata nọ, ọmọ ovbi ọmwa wa re nene uwa. Wa i gbẹn hẹ, ẹhẹn, iye ene ma gbẹn ye eva mẹ ya ye ọgba ẹvbo. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, he, goyi, gọ. Go, eni wa rẹn rre owa. Wa kue deghẹ. Ẹhẹn, eva ne imẹ ya ye ọgba ẹre na hin. Ukpogieva. Ọ mi, ọ, ri, e, ni, u, wi, a. Ọmọ enu uwa. Okay, ne ukpogieha. Ọ mi, ọ, ọ ri, e, ni, u, wi, a. Ọmọ ọre enu uwa. Vbene erha nẹ khua ya ta. Ọmọ ọre enu uwa. Ko. Two and three, a i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Two and three. Two and three. Ẹse ozigbo, ọbokhian o, ọgbẹe, ọgbe eva. Ọfri Igbinosa, ọgbele eva. Oh! John Melo, ọgbele eva. Oko. Iye Richard Osunde, ọbokhian o, Richard Osunde, ọbokhian o. Ute si ma. Ẹ o, ẹ o, ẹ vberriọ o, ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Iran ni ọgbẹe, iran wa gbele, iran hia, iran wa gbele, ọkobọ ne iran hia. Egbe kpa e. Erriọ nọ o, Isiẹgua e, ye. Uwẹ sẹ na rre o, ọtẹn brother Osunde. Ah, a o, ite uma ho. Ọ vbe vbe de o. Ọmọ isi uwa, oko mwẹ. Ena ya tie ẹre, na wa ye mwẹ. Ebe na vbe nọkhua ya tie ẹre. Ọmọ isi uwa. Iye ehan wa gbọn ye. Iye ehan. A wa gbẹn, ka obọ gba okotọ o. Eha mẹ, ẹ i mẹ zẹ vbọ eha. Ọmọ isi uwa. Ye wẹ ya ye ọgba ẹvbo. Eha mẹ ye obọ yi. Ọmọ isi uwa. Do wa dẹghẹ na wa ta ẹre na hia fẹ ọmọ, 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 ọmọ. Rhunmwuda vbene ọmọ so mi hẹ vbe ọghe ima nẹ do, ẹre nọ. Vbe a ya kha ọmọ isi uwa. He! A ka vbe tama o. A miẹn uwa, uwa, ẹfe, uwa. Odughu-ughan ẹfe lare. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe owa. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe igho. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe otọ. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe ugbo kevbe ogo. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe ukpọn. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe ose. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe ẹki, ẹki na do. Ẹhẹn, a miẹn ẹfe iyọnmwa. Ẹhẹn, oko, ughughan, ughughan ẹfe khin. Ẹdo ghi ghẹ yo ghẹ rre, iran ghi ghẹ yo ghẹ rre ya fẹfẹfẹ na wẹ ọmọ, ọ wa i si ẹre uwa na kha na. Ọmọ wa i si ẹre. A gha mwẹ ọmọ, ọnii obọ wẹ gba ẹre. U miẹn si ẹre nẹ, u miẹn si ẹre nẹ, do wa dẹghẹ. Ọmọ isi uwa, ẹmwata gele nọ. Ọghe do ẹdẹ fua, ẹ o. Ẹ o. Ọmwa vbe da, ọmwa ne ọmọ te vbe a mwẹ ẹfe vbe odẹ ughan o. Sokpan Ẹdo na wẹ ọghe ọmọ ne ọ rrọọ, ọ wa ye sẹ ẹre. Ẹhẹn. Ọmọ ne ọ rrọọ wa ye sẹ ẹre. Eha mẹ zẹ vbọ vbene a ya gbọn. De ne uwẹ zẹ. Ọ khian o, goyi owo. He? Ọ khian o, goyi eva. Ọ khian o, goyi eha. Ọ khian o, goyi enẹ. Ka bọ dian oyọ. He, goyi isẹn. He, he, he. Goyi isẹn. Goyi ehan, goyi, goyi, gọ. Ẹhẹn, ẹdẹ ya do sunde, na ka taban. I ma dẹghe uzẹ vbọ, I ma dẹghe uzẹ vbọ. Ẹhẹn, ọ yare, yare. Wa vbe gbele eha ni. Oghe na ka taban. Ẹhẹn. Okay, one, two, three, four. Wa ẹnẹ wa zẹ nẹ vbọ. Ẹhẹn. Goyi gọ. Imẹ i zẹ vbọ, eha imẹ i zẹ vbọ na. A ghẹ o. Ọmọ isi uwa, ọ mi ọ, ri i, si i, u wi a, ọmọ ri isi uwa. Ọ bẹghe, ne ukpogieva. Ọ mi ọ, ri e, i si i, u wi a, ọmọ re isi uwa. Ẹmwata oko. Ne ukpogieha. Ọ mi ọ, wẹrẹgbeta. Ọ mi ọ, ọ ri e, i si i, u wi a, ọmọ, ọ re isi uwa. Ẹmwata. Ọmọ, ọ re isi uwa. Alẹghẹ, erha ne ẹkhua ya ta o. A i deba mwẹ. 3, 4, 6. A i deba mwẹ. Jalosunde, ọgbeva vbọ, gbẹ. Sozigbo, 3, 4, 6, ọgbele ya. Ẹse, ọmwa. Jemalọn, Jemalọn, ọgbele ya, okpia, ọgbele o. Okay. 3, 4, 6. Igbinosa, Igbinosa bokhian o, ọgbele eha, wa gbele eha, wa ma Ivbiẹdo, Ivbiẹdo na rre uwa, ẹfe wa gha miẹn, ọ bu adeba wa. Yo! Ọ viọ obọ ne iran, wa gbedegbe kpẹre, yaba, tian wa, isiẹgua, ye, ye, ye. Wa ta. Ivbiẹdo, iran rẹn hia. Eva kan ikẹ o. Eva kan ikẹ o. Ọmọ ya dee, ira mẹ. Ọmọ ya dee. Ko. Ọmọ vbe nọ, ẹ vbe nọ. Yi sangbọn yi. Ọmọ ya dee. Mami. Ọmọ ya dee. Imẹ sẹ do nẹ mẹ ke do, a vbe yọ ọmọ ya dee ehe ni, ẹmwata, erha wa nọ. Ẹhẹn. Ọmọ ya dee. Ka ya kha. Mẹ na ka taban. Ọmọ, ọvbokhan vbe emwi hia. Ne uwa emwi na tie ẹdẹ. Ẹdẹ ọnii, ẹdẹ ne ogie mu ye uhunmwu. Ọmọ, ẹdẹ ne ogie mu ye uhunmwu. Ẹdẹ, a ya kha wẹ, arriagbọn, a khama obọ yan kẹga, ẹdẹ wan khin, a ghi kọ ọmwa yọ, a ma miẹn aro a ghi khin. Ẹhẹn. Ọnii ẹdẹ. Ẹdẹ na wẹ ọmọ, ọ wa ẹdẹ na kha ni. Iye, wa mwẹ ọmọ, ẹdẹ, ẹdẹ ọguẹ. Ko, ọnọna, iye eha mẹ ya ye ọgba vbọ, iye eha. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ọ khian ogoyi enẹ. He, he, goyi isẹn, goyi, goyi, ha, goyi, goyi, gọ. Iye eha mẹ ye obọ yi. Ọmọ ẹdẹ. Wa biẹ ọmọ, wa tie ọmọ ẹdẹ. Ẹ o. Look out. Ọ mi ọ ri ẹdi o, ẹdi e, ọmọ ẹdẹ. Ọmọ ẹdẹ. Ukpogieva. Ọ mi ọ, ri e, ẹdẹ, ẹdẹ, ọmọ re ẹdẹ. Ọni wa ye gba. Ẹhẹn, ne ukpogisẹn. Ọ mi ọ, ọ ri e, ẹdẹ, ọmọ ọre ẹdẹ. Ọmọ ọre ẹdẹ. Vbene a ya gbọn nẹ, wa rhan otọ ẹre sotọ. Ọmọ ọre ẹdẹ. A i deba mwẹ. 135. A i deba mwẹ. Iran hia vbe iko. Iran hia vbe. I ma dẹ emwi iran o. Richard Osunde, 5, ọgbẹe. John Malon, 5, ọgbẹe. Humphrey Igbinosa, 5, ọgbẹe. John Malon, ọ na vbe gbe 3. Ọ vbe gbe, ọgbẹe. John Malon, ọ na vbe gbe 4. Mẹ ma deba 4 ni. Ọmọ ọre ẹdẹ. Mẹ ma deba, ọ ma ghi ta fo. Ẹ ma na deba. Humphrey Igbinosa, 3, ọgbẹe. John Malon, 5, ọgbẹe. A i vbe rre evbare. Ẹse Ozigbo, 3, 4, 5. Aha. 3, 4, 5. Ne ukpogisẹn ni ọgbẹe. 3, ọmọ ọre ẹdẹ. Ọmọ ọre ẹdẹ. 3, 4, ọmọ ọre ẹdẹ. Okay, emwi ne ima na deba, 3, 4, very well. A ghi tae, ọ ma ghi tae fo, ọmọ ọre ẹdẹ. Ẹhẹn, but ọ wẹ ọmọ ọre ẹdẹ, ọnii ọgbẹe. Ẹhẹn, ọ sẹ ma ye obọ ba ẹre. Sokpan ọ vbe gbe o, ọ vbe hia, vbene a ya guan erriọ ẹmwẹ la. Ọkpobọ ne iran hia o. Ọkpobọ ne iran. Wa wẹ sẹ. Isẹgua ehe, ọkpa na i kẹ. O, ọkpa na i kẹ. O, ọkpa na i kẹ o, o, o. Ọmọ agbọn, oko. Ọmọ agbọn. Ohin sọsi ma kpa rrọọ na tie ọmọ agbọn. Ẹmwata. Vbene ọ do ghe o. Ọmọ agbọn. Iye eha mẹ ya yọ gba vbọ. Agbọn le do iye eha na. Iye ne agbọn yi, but eha mẹ ya yọ gba vbọ. Ọmọ agbọn vbe a ya kha, a ka ta na si o. Emwi hia fẹ na miẹn agbọn, ẹghughan, ẹhẹn, ne ma rrọọ o, ẹfe igho, ẹfe owa, ẹfe ẹtin, ẹfe ẹki, ẹfe ugbogogo, ẹfe ẹmwẹ nunu, ẹfe egberanmwẹ, ẹfe imose. Oko! Ẹdo hia i khẹ, i ghẹ yo ghẹ rre na wẹ ọmọ, ọ wa agbọn. Wa mwẹ ọmọ, u rre agbọn nẹ, ẹmwata. Wa mwẹ ọmọ, u mwẹ agbọn, ẹmwata. O, eha mẹ ya yọ gba vbọ. Eha mẹ ya yọ gba vbọ. Ọmọ agbọn. Eha mẹ ye obọ yi vbọ. Eha mẹ ya, eha gba vbọ, nọ kẹ ne a gba vbe nẹ ni, ọnii ma gba. Ọnii ma gba. Ọnii ye obọ kan ni, ọnii ọ ma gba. Ọ khian o, goye wo, he, goye eva, he, goye eha, he, goye enẹ, he, he, goye isẹn, goye, goye gone. Eha ne ọ gba vbọ na khin. Ọ miẹn ọre a gbe ọnii, ọ mu ra agbọn. Enọkẹre, ọ miẹn ọre a gbe ọnii, ọ mu re agbọn. Enọkẹre, ọ miẹn ọre a gbe ọnii, ọ mu ọre agbọn. Eha ni ọ gba vbọ. Ne ukpogi eha ni, ọnii ma gba, ọ ma gba o. Ọ miẹn ọ, a gbe ọnii, ọ mu agbọn, ọ mu agbọn, ọ mu ra agbọn. Ẹhẹn. Okay. A i deba mwẹ. 124. Ẹhẹn. A i deba vbe John Malọ, ọ gbele eha. Ah, ọmwa. Okay. Osunde, ọ gbele eha. Ẹmwata. Igbinosa, ọ gbele eha. Ẹmwata. Esozigbo, ọ gbele eha. Ẹmwata. Erriọ wa nọ o. Erriọ wa nọ o. Erriọ wa nọ o. Iran wa gbele hia. Iran hia fẹ wa gbele hia. Body iran hia. Body vbe Ẹdo. Ẹdo ne ọ họn erhunmwu. Ẹdo ne ọ họn eni. Eni Ẹdo, Ẹdo fua. I wa kakabọ tian Ẹdo. Wẹ i sẹ ẹvbo ọvbehe, u do miẹn wẹ emwa te wa he eni, eni ne ẹmwẹ emwi ne ọ demu. Ọhọn, eni ne ẹmwẹ emwi ne ọ demu. Eso i wa vbe ya suẹ otọ vbe ukhunmwu agbọn, so, ẹo, ma nẹ do ma he eni. Vbene a na gbẹn nọ na, ne a na wọ ẹre na, ma gha biẹ ọmọ, ma gha dẹghe ne ọ ye ma vbọ, ma khian ho vbe ima re. A vbe rẹn vbene a ya gbẹn hẹ, a gu uwu emwi na na. Uyi Osanobua, uyi Osanobua. Ikun wa ya fẹ nọ rre, etẹn mwẹ ni wa rre, wa wẹ so, wa ma na he mwẹ yọ. Abusọmwa, wa wẹ so, Igbinosa, wa wẹ so, Esozigbo, wa wẹ so, Osunde, wa wẹ so, ẹmwẹ wa di ma kẹdẹ ra dee. John Malọ, wa wẹ so, John Malọ, u do gbe eni rẹn do wẹ yọ o, ma gua ta vbene ọ khẹke. Ẹhẹn, a i rre evbare. O, ẹ i rre evbare. Emwa ne ọ ma vbe rre, wa khama iran ghẹ vbe iran dema o. Ọna Etiosa. Ọna ọtẹn ima ne okhuo ni, ẹmwẹ ye ne ọ ma vbe la unu. Vberriọ, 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 iran wa bun. A khama iran ne iran dee, ọna Demudia. Ẹhẹn, Osazẹ, wa khama iran iran dema o, wa wẹ sẹ. Eni ma rre owa, wa wẹ sẹ o, wa ehan iran gha rre evba sin, wa ehan ikẹvba, wa wẹ sẹ, wa na vbe tota ne ima gu ima wẹ, wa tọ, wa tọ. Ma ya fẹ, ima tọ. Ẹkpo na kherhe ne ọ dekẹdẹ, ima la ẹdẹ o, ima ye egbe ra mwẹ la kpọgbọn. Uguza nọ dee, wa dee, ọnii ọ ghi okiekie ukpo na. Ẹhẹn, emwi na ukpo a gba, ẹ ima do guan kan. Ma ghi vbiẹ do ne ye emwi ẹre o. Ẹhẹn, emwi na ukpo a gba, na ya la kpọgbọn, ẹ ima guan kan uguza nọ dee o. Wa ghẹ mianmian egbe, a miẹn owa ma rre o. Ẹhẹn, wa ko yọ o. Ọghẹ na, ẹdẹ han ẹre, ọre Merry Christmas. Merry Christmas to you all. Wa hia isẹ logbe o. Wa hia isẹ logbe. Wa hia isẹ logbe o. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ ọghẹ dẹndẹ. Ma mu sẹ o. Avbe ima gha sẹ okhuo nọ dee o, isẹ. Wa hia bota o, isẹ. Osazẹ Idemudia, koyọ ọbokhian o, emwa rẹn rre, Ubaeku, ogere, wẹ sẹ ọna rre, zẹ nọ dee wa gie emwa na vuọn, wa mu okun, wa tama ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wẹ ne a ru zẹ nọ dee, ọghẹ ẹvbo nọ o, ne iran rẹn mwẹ a ma rre o. Ẹhẹn, ne a ru ẹre na, wa vbe gha ẹre lu uhunmwu ota agbọn hia, ne ọ ghẹ do a ma, ne ọ ghẹ do ghẹ gbe, ne ọ ghẹ do a tọn mu. Sẹ, ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do, ẹ do gha ma o. Wa si okuo hin ẹvbo Ẹdo rre, wa si ọlọghọmwa hin ẹvbo Ẹdo rre, ne egbe vbe ọ khin ima, ma vbe miẹn adogban nọ, ma vbe musọ vbene ima ho, ọba ẹwa ẹre ne ọ rre Ẹdo, ọ i tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, uwa ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ uhunmwu do gie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọ vbe hia do, ọ vbe baba do, ọ vbe iye do, ọ vbe etẹn hia do, aro ne ọ ma ughe, ma ya ne ekhọe ma ughe iran do. Isẹ, wa bye bye.